Bienvenidos de nuevo a Aprender de mis raíces. Es hora de aprender acerca del fandango. Una vez que los padres de los novios aceptan el compromiso formalmente, es hora de comunicar el compromiso públicamente. Este es un momento clave en el cual las familias de los novios se reúnen para sellar públicamente la unión. Ahora te explicaré qué significa el fandango quichua durante el compromiso y el matrimonio. En las comunidades quichuas del Ecuador, tanto andinas como amazónicas, el fandango es una parte esencial de las ceremonias de compromiso y matrimonio. Y aquí va algo que tal vez tú no sabías. Aunque el término fandango proviene del mundo hispano y fue introducido durante la época colonial, los quichuas lo han adaptado y han transformado en una celebración profundamente simbólica y comunitaria. El fandango simboliza la unión de dos familias, no solo de dos personas. Bailarlo es una manera de afirmar esa alianza con alegría y respeto mutuo. También al bailarlo es la aceptación y el consentimiento. Cuando se baila el fandango durante el compromiso, representa que ambas familias han dado su consentimiento y bendición a la relación. Celebración del amor y de la vida en comunidad. El baile a la Pachamama o tierra por permitir ese encuentro amoroso. Al bailar el fandango, los novios también simboliza el paso de la juventud a la adultez y del estado de soltería al de compromiso y futura vida en pareja. Y por último, el fandango representa un rescate cultural. Aunque el término venga del castellano, el fandango quichua se ha transformado en una danza que fortalece la identidad indígena, mezclando elementos ancestrales con adaptaciones históricas. Y en nuestra boda, el fandango representó la aceptación de este compromiso de parte de nuestra familia y nuestros amigos, quienes son nuestra comunidad. Y se comprometieron ellos a apoyarnos y estar con nosotros durante este matrimonio. Espero que te haya gustado este video y que juntos hayamos celebrado este matrimonio. Espero que hayas disfrutado este video y ahora disfruta celebrar con nosotros. Si tú sabes más acerca del fandango, me encantaría aprender.